Ytho, gorthugher da ha dynnargh dhe'n nessa areth Akademi Kernewek, ha haneth yma Gary Retallack ow aretha dhyn ni a-dro dhe fesygieth. Ytho, gorthugher da Gary ha wolkom os ta. Gorthugher da, meur ras. Ytho, hanow an areth ma yw An Arbrov Neuron G heb Dew, war-tu ha Fesygieth Nowydh. Ha my a wra leverel y'n kynsa le meur ras dhe den henwys George Cham, ev a wrug meur a'n delinyansow, ha hwi ow mires orth an delinyansow orth an gwiasva, yma trigva ena war an skrin, ha hwi ow mires orth an hwedhel ma yn Sowsnek ynwedh orth an folen na. Ytho, yn kynsa le, my a wra mires orth gerva, my a skrifas an gerva ma rag an areth, martesen na wra pubonan godhvos nebes a'n geryow ma. Ytho, my a wra leverel saw yn Kernewek ha hwi ow redya an Sowsnek. Ha ynwedh, res yw dhymm leverel, nyns o possybyl kavos pub ger yn gerlyvrow, ytho my a wrug gul nebes a'n geryow ow honan, merkys gans an steren, mars eus ger aswonys rag ger an eghen na, mar pleg lever dhymm, hwi a yll danvon e-bost dhymm, Gary, linen yn-dann, retallack@hotmail.com. Ytho, arbrov, arbrovji, argerdh, didhiwedh, diwben ahel, digompes, diwir, elektron, fros, gwel, gronedh, helerghel, jynnweythek kwantom, kargedh kwantom, kylghgwitha, moment, momentom, omaktya, penn ahel, perthigel, rosel, talvosogeth, tenven, tenvennek, tredanek, tybiethel, hag uskisel. Ytho, ha mars eus govyn a-dro neppyth y'n areth, dell brederav ni ow kewsel yn y gever orth penn an areth. Ytho, an hwedhel a dalleth ragon ni yn 2013, y'n vledhen na, tenven fros tredanek, lester 50 troos-hys, o treuspervys dhyworth Arbrovji Kenedhlek Brookhaven, ogas Evrek Nowydh omma, bys dhe Fermilab yn Illinois, dre vor, avonnow ha fordhow. An tenven ma yw usys lemmyn y'n dydhyow ma rag an arbrov muon G heb dew orth Fermilab. Ha hwi ow gweles skeusen an tenven pur vras ow mos dhe Fermilab. Ha henn o, henn yw an gwaya bras rag an tus owth oberi orth Fermilab. Hemm yw Fermilab y honan. My a displegya an mappa ragowgh hwi godhvos aswon ple'ma Fermilab yn Statys Unys. Ytho a-ban 2017, yma Fermilab ow mires orth muonow. An muonow yw gwrys gans uskisel berthiglow. An meder yw musura an moment diwben ahel tenvennek digompes, ha my a wra leverel moment tenvennek yn kott, tamm hir yw an hanow hir. Mes an govyn yw prag yw an tra ow hwarvos yn Fermilab. Wel, dhe dhalleth, ottomma a-barth kledh an patron savonek fysegieth, ha hwi ow gweles yma diw eghen a-berth y'ga elvennik, an quarks po martesen quarkow, ha'n leptons po martesen leptonow, hag ottomma an muon. An muon yw kepar ha'n elektron, elektron yw godhvos yn ta gans tus, dell brederav, mes le godhvos yw an muon. Ha'n tau ynwedh, yma an tri perthegel pur an keth. Mes nyns yns i an keth yn poran. Ytho an muon yw keniterow dhe'n elektron, mes gans brassa gronedh. Hwi ow gweles y'n skeusen na. Ha kepar ha'n elektron, yma moment tenvennek dhe'n muon. An moment a dheur dhyworth an kargedh ha rosel quantum. Ytho drefen bos kargedh dhe'n muon, minus kepar ha'n elektron, ha drefen bos rosel quantum, yma moment tenvennek, ha hemm yw pur dhe les rag agan hwedhel. Pub perthegel gans kargedh a wra omaktya yn gwel tenvennek, mars eus perthegel yn gwel tenvennek, an perthegel a wra aktya drefen bos an gwel ena. An sewyans yw, yma pertheglow arall gwrys, ha hwi ow gweles omma yma elektron ha proton gwrys gans an muon. Mes i a wra eksistya saw rag pols byghan, ny wrons i bew termyn hir. Ytho, a-barth kledh, an argeth yw jynnweythek quantum, ytho yma meur a gesunyans pertheglow gwrys pub termyn hag oll yn kettermyn. Ytho der euryow an pertheglow a wra dos ha mos ynwedh, oll war-barth. Ytho, pan esos ta ow mires orth muon, nyns esos ta ow kweles saw an muon y honan, ty a wra gweles niver didhiwedh pertheglow diwir. Ha diwir yw ow ger rag virtual. Ytho, nyns yns i pertheglow gwir, ymons i ena yn vacuum, heb dos ha bos perthegel gwir. Ha an pertheglow ma gwrys prest gans an muon. Pub perthegel gwrys gans an muon a wra effeythya an moment tenvennek. Ytho moment tenvennek an muon a vydh effeythys gans an perthegel erel. Ha'n moment tenvennek a wra chanjya y dalvosogeth, ha ni a yll musura hemma, ni a yll musura an dalvosogeth. Yma dhyn ni rollas pertheglow aswonys, rollas hir, meur a pertheglow yw possybyl. Ha ni a yll usya an rollas na dargana braster an chanj. Ha'y heveli dhe'n musuransow dhyworth arbrov. Ytho ni ow mires orth an musuransow dhyworth an pertheglow, ha mes pyth a wra hwarvos mar nyns yw an dhew niver an keth. Ni a wra kavos an niver a-dhyworth dargana, ha ni a yll kavos an niver a-dhyworth arprov, mes pyth dhe wul mar nyns yw an dhew niver an keth? Wel, yw possybyl, kamm on yn kever py pertheglow yw gwrys gans an muon, martesen yma an muon ow gorra pertheglow erel, po martesen agan patron fysegieth oll warbarth yw kamm yn tien. Ha henn yw treweythyow henwys mystery moment tenvenek an muon. An moment tenvenek yw henwys G, an lyther G, moy es es moment tenvenek. Ha'n myns fysegel ma yw prevys pur hardlygh. Hwi ow gweles omma ottomma an niver a-dhyworth Brookhaven, ple'th esa an kynsa arprov. Hag ty ow gweles meur, meur a niverow ena. Nans yw 20 bledhen, musurys o an niver ma orth Arprovji Kenedhlek Brookhaven. Ha'n dalghvosogeth o moy es 2.7 sigma dhyworth an dalghvosogeth dybiethel. Ytho ni ow kavos an dalghvosogeth dybiethel a-dhyworth an patron, mes nyns yw an keth niver an niver dhyworth an arprov. A-ban ena, an dalghvosogeth dybiethel yw reknys moy hardlygh es kyns, ha lemmyn Fermilab re musuras an dalghvosogeth arta gans arprov moy kewer es arprov orth Brookhaven. Ytho an niver a-dhyworth Brookhaven lemmyn restrys arta yw gans an arprov orth Fermilab. Ha hwi ow gweles ena yn skeusen, henn yw an arprov, oll an jynn rag kavos an muonow ha'ga gorra yn an arprov. Ytho, fatel a wra an arprov oberi? Hemm yw an rannow yn an arprov. Yn kynsa le, muonow rosella yn kylgh gwitha. Ytho ni a wra gul an muon a-dhyworth an jynn aral, ha i a vydh gorrys yn kylgh gwitha. Ha a-wosa, heleghel a gach an muonow ha'y obrena dhe elektronow. Nyns yw bewnans an muon pur hir, pur, pur verr yw yn gwiryonedh. Ha pan yma an muon ow brena dhe elektronow, ni a yll helegh an muon ow kul henna. Ytho an tressa rann, nerth an elektronow a greg war-tu moment tenvenek an muonow. Ni a leveris bos an moment tenvenek pur dhe les rag an arprov ma. Ytho, ow mires orth an elektronow, ni a yll gweles pyth yw moment tenvenek an muonow. Peswara rann, pan yw an moment poyntys yn-rag, yma moy nerth dhe'n elektronow. Ytho, mars usi an moment poyntys yn-rag, ni a yll dismygi bos moy nerth dhe'n elektronow. Ha pan yw an moment poyntys war-dhelergh, yma le nerth dhe'n elektronow. Ytho, ni a yll mires orth an elektron, ha mars eus moy nerth dhodho, ni a wor bos an moment poyntys yn-rag. Mars eus le nerth, ni a wor bos an moment poyntys war-dhelergh. Ha chanjyow yn nerth an elektronow ow tos dhyworth an kylgh a wra diskudha talvosogeth moment tenvennek an muon. Ytho gans an elektronow ni a yll studhya an moment an muon. Ytho, ni a welas an tenven korrek o treusperthys dhyworth Brookhaven dhe Chicago, ha wosa henna an arbrov o gwrys kyns yn Brookhaven, an arbrov o ughgradhys, bos gwell es an arbrov kyns. Ha gwrys o gans moy muonow yn Brookhaven, nyns esa chons dhe wul gans meur a muonow, ha dhe vos sur bos an arbrov Brookhaven da, yth esa edhom y wul arta yn Fermilab. Gans an musurans nowydh, an dyffrans yn G, an moment, yw 4.2 sigma lemmyn. Ha sigma yw dhe leverel fatel yw an niver na kepar ha'n niver a-dhyworth an awgrym gwrys gans an perthiglow. Ytho, 4.2 sigma lemmyn, dustuni kreffa bos neppyth kamm gans an patron savonek. Ytho, hemm yw dustuni yma neppyth nyns yw godhvos genen ni yn an patron savonek, yma edhom a neppyth arall dhe vos gorrys yn an patron na. Ytho, martesen, ha hemm yw dhe dhos, ny wonn ni hwath, martesen yma an muon ow kruthyal perthiglow ha nyns yns i aswonys genen. Martesen mater tew, martesen perthiglow mater tew, ny wonn ni. Ha martesen perthiglow a-dhyworth forsedh nowydh. Ytho ni a wor bos peswar forsedh yn fysigeth y'n eur ma, mes martesen yma neb forsedh arall, ha'n muon, yma an muon ow kavos nerth a-dhyworth an forsedh nowydh. Ytho, oll a hemma yw rann agan hwithrans diskudha oberedh an ollvys. Henn yw rann an acheson rag gul an arbrov ma. Ni a yll bos sur, yth eson ni ow helghya, hag yma diskudhansow nowydh orth an arwel. Mes heb mar, ny wren ni godhvos lemmyn pyth yw an diskudhansow. Mes heb mar yma neppyth ena, ny wren ni godhvos pyth yw yn poran. Ha henn yw oll an hwedhel, termyn lemmyn rag govynnow, ytho my a wra leverel moy arta. Yma govyn dhymm. Paul. Ty a leveris bos ena peswar forsedh aswonys. Hag my a wor bos onan gravedh. Pyth yw an tri arall, mar pleg? A, govyn da, govyn da. Ytho, onan, res yw mires orth ow gerva. Onan yw an forsedh tenvennek ha gans tredanek, ytho tredanek ha tenvennek war-barth, martesen tenvennek tredanek, tenvennek tredanek. Tenvennek tredanek. Henn yw an forsedh yw gwrys gans an photon. Photon yw an parthygel a wra gorra an fordhves dhyworth unn parthygel dhe parthygel erel. An nessa yw an forsedh gwann, ha henn yw forsedh saw yn nucleus, nucleus an, pyth yw an ger, res yw dhymm mires rag an ger. An forsedh gwann ha an forsedh krev. An dew forsedh na, i a wra oberi saw yn nucleus. Yeah, an ger yw atom, res yw bos sur. Ytho, yn nucleus an atom, yeah, yma an dew forsedh. Ytho nyns yns i aswonys yn ta. Ny yllyn ni aga gweles aga honan, mes an acheson na wra atomow mos yn rannow yw drefen bos an dew forsedh owth oberi yn nucleus an atom. Ytho i a wra gwitha protons war-barth. Yn tevri, yeah, yeah. Drefen bos an proton gans nerth positif. Pyth yw an ger rag positif? Posedhek, martesen. Posedhek, posedhek, yeah. Po positif. Yeah, drefen bos protonow positif, po posedhek, i a vynn mos yn-mes an nucleus, mes drefen bos an forsedh krev owth oberi ena, an forsedh na yw krevva, herwydh y hanow krevva es an forsedh tredanek ynter an protonow. Yeah. An forsedh gwann yw dhe les pan wra nucleus mos yn dew rann, rag ensampel, po gorra parthygel alpha, henn yw drefen bos an forsedh gwann owth oberi. Mes henn yw an peswar forsedh, yeah, yeah, an gravadh ha tredanek, tenvennek, ha gwann ha krev. Yeah. Yeah, govyn pur dha, meur ras, Pol. Pyth a wra an graveth gul? Ah, wel, henn yw govyn da ynwedh. Yeah, graveth yw pur wann yn poran, moy wann es an forsedh henwys gwann. An graveth a wra saw tenna traow war-barth. Pub tra gans gronedh a wra tenna tra erel drefen bos graveth owth oberi. Mes pur, pur wann yw, yma edhom a neppyth kepar ha norvys dhe ri forsedh bras lowr dh'agan gorra war-barth. Mes, rag ensampel, ni a yll lamma a-dhyworth an nor, ha yth esen ni owth oberi erbynn oll an norvys owth assaya agan gorra war an nor. Ytho, Nyns yw forsedh krev yn ta. Yeah. Gary, yma govyn a-dhyworth Peter. Yeah, Peter. Oh, lowena dhis, Gary. Styryans, meur dhe les. Oh, meur ras, meur ras. An kwestyon, yth esov vy owth ombrederi, nebes sempel martesen. Yn Arprov Brookdale, py lies Mewon eus yn kylgh gwitha orth eden prys? Eden prys. Ah, yeah, govyn da, govyn da. Wel, yma meur Mewonow, drefen bos bewnans pur verr dhe'n Mewon, yma edhom dhe gorra martesen 1000, martesen 1000, 1000 Mewon. Ytho, meur a Mewon. Ny yllyn ni ri niver yn poran, mes yn Fermilab, yma moy es henna, henn yw an tra. Ytho, yn Brookhaven, possybyl o gul an arprov gans Mewonow lowr, mes drefen bos an niver hirder dhyworth an niver dhyworth an tybyansow, ny yllyn ni bos sur bos an niver na da, ha henn o an acheson dhe vobya an arprov dhe Fermilab ha gul gans 1000, 1000, 1000 Mewonow. Mes, yeah, govyn da, govyn da. Meur a Mewonow, yeah. Meur ras, meur ras. Onan aral? Mar pleg, mar pleg. Ty a leveris neppyth yn kever mater tewl. Mater, ah, yeah, yn tevri, yn tevri, yeah. Hemm yw meur dhe les, hemm yw kampollys lies gweyth yn taklow fugski, nyns yw? Kepar ha Star Trek. Yn tevri. Yn tevri. Ytho, yw gans an dyffrans yn sewyansow y'n arprov ma, yw moy possybyl bos henna dhyworth mater tewel po forsedh nowydh? Ah, govyn pur dha, govyn pur dha. An kudyn gans mater tewel yw, nyns yw possybyl lemmyn y gavos, ytho ni a wor bos an mater tewel ena, drefen bos, wel, yma an skeusen ma, martesen ty ow gweles an skeusen, ha henn yw an tybyans fatel a wra an galaksi movya heb mater tewel, henn yw an linen omma, an linen yn-dann. Ha henn yw an linen gans an niverow dhyworth an astronomi. Ha ni ow gweles bos neppyth ena rag an galaksi dhe vovya y'n furv na. Mes ny yllyn ni kavos lemmyn py par perthuglow yw ow kul an tra dhe hwarvos. Ytho, an kudyn yw, mars yw an muon owth oberi gans mater tewel, py par mater yw dhe wul henna? Dell hevel yma edhom meur a nerth rag an muon dhe vewa. Y'n kas na, eus edhom rag mater tewel dhe gavos meur a nerth? Ha y'n kas na, prag ny yllyn ni gweles arlunn nerth yn mater tewl. Ytho, dhe'm brys vy, Wel, tewl yw. Wel, yeah, henn yw gwir, henn yw gwir. Mes dhe'm brys vy, forsedh nowydh yw gwell rag leverel prag yw an muon ow kul an niver, wel, koynt, ytho, drefen bos possybyl yw bos forsedh nowydh orth nerth ughella es nerth agan norvys. Nyns eson ni yn norvys gans meur a nerth. Ha yma edhom a nerth dhe gorra parthyglow kepar ha'n muon dhe vewa. Mes a vydh an mater tewl kevrennys gans an forsedh nowydh herwydh kavalenn Einstein? Wel, yeah. Herwydh Einstein, wel, ny wrug Einstein kewsel yn y gever yn gwiryonedh. Ytho, ny yllyn ni bos sur, mes ev a wrug gul y theori relativity gans, possybyl yw gans y theori bos an, pyth yw an ger, like, is it? Rag Ollvys, rag an ollvys. Possybyl yw an ollvys ow tos brassa es kyns. Ha ev a wrug gorra niver yn y awgrym rag displegya brasheans an ollvys. Ytho possybyl yw gorra neppyth yn kever mater tewl yn awgrym Einstein. Mes rann an kudyn yw, nyns yw relativity da gans quantum. Ny yllyn ni gorra an dhew rann war-barth yn poran. Ha dell hevel yma edhom a quantum dhe gonvedhes pyth yw mater tewl. Ytho, yma kudyn gans an tri rann, yma kudyn gans relativity, kudyn gans quantum, ha kudyn gans mater tewl. Ha res yw dhyn ni gorra an tri rann war-barth. Ha possybyl yw mater tewl yw gans an forsedh nowydh, henn yw possybyl, yma an dhew war-barth, mes kales yw kavos gweres a-dhyworth Einstein y'n kas na, yn an feusik. Yeah. Oll a hemma o tamm wosa y dermyn. Yeah, brassa rann, yeah. Dell hevel, ev a wrug dismygi neppyth ow gorra an niver yn awgrym, an niver rag an ollvys dhe dhos ha bos brassa. Martesen ev a wrug dismygi neppyth yn y gever, mes ev a leveris bos an niver na, an niver o henwys K, ev a leveris bos y brassa kamm. Nyns o ev lowen gans an niver. Mes martesen yma edhom an niver. Yeah, yeah. Pyth yw Kernewek rag fudge? Ah, well, yes, yn tevri. Yeah, yeah, ev a wrug gorra an niver yn awgrym, drefen bos kudyn ena. Ev a welas bos kudyn, mes nyns o sur yn poran fatel dhe restra henna. Yeah, yeah. Yes, an ger yw divaren rag an niver na, divaren K, an divaren an ollvys yw henwys, yeah. Yeah, meur ras, govyn splann o henna. Yw an arbrofel ma rag brashe agan godhvos, po eus neb devnydh a mewons rag gul nerthji po neppyth a'n par na? Yeah, govyn pur dha, govyn. Yeah, wel, an mewon y honan, y vewnans yw pur, pur verr, le es martesen 10 dhe'n 8ves, neppyth a'n par na, yn eyl, an eylya, eyl, yeah, eyl. Po sekond, martesen sekond yw gwell, yes. Yeah, le es rann pur vyghan sekond yw bewnans mewon. Ytho nyns yw possybyl gul meur gans mewonow y honan y'n eur ma. Dhe'n brassa rann yw gwellhe agan godhvos yw an arprov. Mes yn kynsa le, yth esa quantum kepar ha henna, mes ni a wrug kavos traow kepar ha klapkodhow dhyworth agan konvedhes quantum. Ytho possybyl yw yn termyn dhe dheu y fydh usyans rag an godhvos a-dhyworth an arprov ma. Yeah. Yeah. Yeah, govyn da. Esa govyn dhe Caroline? Ny allav gweles Caroline y'n eur ma. Yma hi omma, dell hevel. Dydh da, Caroline. Dydh da, dydh da, Gary. Splann yw dha weles. Ah, da. Drog yw genev. Diwedhys en, drog yw genev. Nyns eus govyn, da yw genev goslowes oll an geryow ma, mes yn tevri ny gonvedhav. Ah, da lowr, da lowr. Splann, splann. Ny gonvedhav an mater. Yeah, wel, mars eus neppyth ty a yll leverel po danvon ebost dhymm. My a wra assaya. Splann, splann, meur ras, meur ras. Yeah, esa govynnow moy? Ytho, martesen, yeah. My a wrug gorra nebes delinyansow erel omma. Hemm yw dhe displegya pyth a wra hwarvos dhe'n mewon wosa an bewnans berr. An mewon a wra dos ha bos neppyth henwys neutrino, ottomma neutrino mewon, ha neutrino elektron, ha elektron ynwedh. Ytho, henn yw an rann, an elektron, henn yw an rann yw an brassa rann an arprov, my a welas omma, ni a yll gweles an, ny allav gweles an ger ow honan. Yth esov vy ow kortos, fatel wrav vy gul henna? Ah, wel, ny wonn, ny vynn. Yma an elektronow yn arprov. Ni a yll gweles an elektronow, ny yllyn ni gweles an mewonow aga honan. Ytho, henn yw an acheson bos edhom an delinyans ma, ni a yll gweles an elektron a wra dos a-dhyworth an mewon. Ha'n ottomma top a wra rosel, ha henn yw an parthigow y honan a wra rosel yn gwel tenvennek. Ha henn yw an acheson bos possybyl musura pyth yw an moment tenvennek, ha henn yw pur dhe les. Ha ottomma tenven y honan ynwedh. Ottomma nebes erthyglow a wodh nebonan, a wor nebonan ger gwell rag virtual es diwir? My a gowas ger diwir. Mes my a yll perthi kov bos ger erel, mes ny allav y perthi kov pyth yw an ger yn poran. Splann yw. Yep. Ottomma dhe wul an rollas erthyglow aswonys, yma meur a awgrym dhe wul henna. Res yw dhyn ni mires orth oll an erthyglow diwir yw possybyl. Mes ow kul henna, henn yw an acheson, ni a yll kavos niver pur hir, gans oll an awgrym na, ni a yll gweles pyth yw an niver yn poran a-dhyworth an awgrym, henn yw an acheson, drefen bos an arbrov hirder bras a-dhyworth niver dhyworth an awgrym, henn yw an acheson dhe grysi bos kudyn gans agan awgrym yn poran. Unn govyn martesen moy a vri, os ta lowen dhe gweres an panel termonieth pan wren ni gul fysigieth neb prys? Ah, yeah, heb mar, yeah, henn a via pur dhe les ragov yn gwiryonedh, yeah, mar pleg. My a wra gul henna, mar pleg, yeah. Yeah, meur ras, meur ras. Ytho, wel, eus govynnow erel? Mar nyns eus, my a wra ri dhe Vargh dhe leverel neppyth. Ev a wra displegya puptra oll lemmyn. Na, ny wrav. Na, henn yw marthys da, Gary, meur ras bras. Henn yw mar yntanus dhe glewes Kernewek devnydhys yndellna ow tyski dhyn a-dro dhe neppyth pur, wel, pur gales ragov ha rag Caroline. Wel, rag pubonan yn gwiryonedh. Rag an wir, yeah, mes, yeah, marthys da dhe glewes henna. Meur ras, meur ras.